msika umene wamashare kuti kodi chaka chimenechi kuyambira January mpaka na December msika umene unaenda bwanji, ndipo amene adagula mashare makampani osiyanasiyana phindu lawo apeza lotani. Lero tili ndi Mr. Kondwani Makwakwa amene atifotokozera zambiri za msika umene wamashare. Takulandirani program yathu ya Unpacked msabata ino. Tathokoza zingomwambia zikomo kuti tikatikambe dzina limene la Malawi Stock Exchange kapena mashare mungatifotokozera kuti zimene zipatanthauza chani? zomwambiri. So tikamakamba za Malawi Stock Exchange ndikuti tukamba za msika umene uli utokhala ngati msika wina uliwonse umene tingawuyelekezere tikamakamba za misika. Komano kunena kuti mwina kusiyana kwa msika wa Malawi Stock Exchange ni misika ina ndionena kuti no msika wa Malawi Stock Exchange ni msika umene munthu amatha kugula kapena kugulisa mashares. Pansika umene pali makampani 16 amene munthu atha kugula kapena kugulisa mashares. Kutanthauza kuti munthu akafuna kugula mashares pansika umene sangapite direct ku makampani amene ali pansika uja, koma kuyenereka kuzera pa msika umene Now maoti share ndikuti akutanthauza kuti kugula umwini mu makampani amene wawo. Ndikunena kuti munthu akagula share ndikuti ni mwini wake wa kampani. Ndithu pa chizungu titakunena kuti part owner, ndithu ndi mmodzi mwa eni yake amakampani. Nde titakutero za msika umenewo. Ndiye munthu ngati ine kuti mwina ndi makobiri ndasunga ti makobiri pambali ndikufuna ndigule nawo mashare, ndingaende bwanji ndingapange bwanji komanso ndi ndani amene angagule mashare? Zikomo kwambiri. Choyambirira tinene kuti msika umenewu si wa anthu a ndalama kuti kuyene kukhale ndi ndalama zambiri. Aliyense atha kugula mashares pa Malawi Stock Exchange. Chifukwa minimum imene munthu akuyeneka kugula mashares makampani amene wawo ndi only one share. So only one share matengera ndi mtengo wa kampani. Tingoyesezera kuti mashare ngati NBS 149 kwacha ndikuti minimum ndi imene. TNM roughly 26 kwacha ndikuti minimum ndi imene. So mutakuona kuti sindalama zambiri zimene zikufunikira kuti munthu agule mashares pa Malawi Stock Exchange. Koma kuti agule mashares ndikuti akuyenereka apite kwa broker akatsegula account. So broker uja amafuna zinthu zoti titozichoti basic ngati ID ndikubwera za chaunzika at least imene inapanga soti zinthu zambiri zimene timakuma nazo tikamakamba za ID. So chanzika then source of funds ngati bank statement or pay slip komanso timati proof of residence kuti munthu amakhala kuti bili amazolo amagesi. Akatendo tasegula account, akasegula account ndikuti broker uja amatha kumugulira mashare amene akufuna. So kugula mashare sikuti ndi chinthu choti cha complicated kapena chovuta, ndi chinthu ndithu very simple. Inu monga anthu amene muli kumphika ndithu kwa mashare kumeneko mukuona kuti kuyambira January mpaka na December uno umene msika umene ukupita kumapito mukuona kuti zakhala zikuyenda motani? 2024 imaoneka kuti ndithu inali chaka chovuta tikatengera pa msika umene chifukwa kuti kumene tikuchokera 2023 inali chaka chabwino kwambiri. Return pa msika wa mashare wa Malawi Stock Exchange inali around 78%. So mene timalowa chaka chinocho nkhani inalionena kuti kodi mene mitengo inakwerera titonoti ikhala sustainable, makampani apitiriza kuchita bwino. So first half ya 2024 msika unayamba on a slow note. Mene mafika June ndikuti return pa market inali around 9%. Komano half year ijano makampani adayamba kutulusa ma financial statements. Tinaona kuti no nkhawa za anthu ambiri, nkhawa zathu zototi makampani achitabe bwino chaka chino inapezeka kuti ndithu makampani ambiri chaka chinocho half year anapanga so perform bwino. So zimene zinali ndi positive impact pa second half ya chaka chinocho kuzafika November. That's why titakuona kuti nomene mafika November return ija yakwera around 47%, yomwe ili above inflation of around 32%. Chifukwa kuti munthu akamapanga invest, the goal is uyike ndalama zako mu chinthu chimene chikuposa inflation. So tunena kuti pansika umene return imene ya 47 ndithu ndiyoposa inflation. So titakunena choncho kuti no takhabe tikuona chaka chinocho performance ya makampani akuchita bwino, and pamene pondo tikukamba za return ya kukwera kwa ma prices. Komanso pali return ina dividend, takhaso tikuona makampani akupereka ma dividend ndithu ma dividend abwino.
so titaonena kuti be chaka chinocho it was a mixed komano medu kufika pa November titakuona be kuti msika umenewu ndithu wachita bwino. Ndiye makambapo za nkhani imene mchingerezi mukuti return pachicho chomveka bwino taonera kuti phindu kupindula. Kodi kupindula kumeneku kudachitira bwino bwanji anthu amene adagula kale mashare mbuyo? Yeah, so tikamakamba za return ndi kuti di phindu chifukwa timanena kuti kugula ma shares ndoti ukugula umwini m'makampanies amene wawo. Now ngati mwini wake wa kampani ndoti ukuyeneka ukhale ndi cholowa kuti nanga si kampani ndi yanga ndoti pakuyeneka pakhale phindu lina lake. So tikunena kuti phindu la ma shares limabwera pawiri. Koyamba tikunena kuti ngati kampani yapanga ma profits amagawira kwa anthu amene ma shares m'makampani muja pachizungu amati dividend. So imene ndi phindu loyamba. Komano return imene makambano ya 47% tikuona return yoti mitengo ikukwera. So mitengo ikamakwera muja ndikuti weso makhala kuti ukupindula pa ndalama zako. Tingoyesezera mwina January mitengo ya ma shares awiri atatu. Titautenga National Bank share price inali around 2100 kwacha. Kukafika panopa around 3300. Mutakuona jump imeneyo kuti ndi yambiri. Ma shares ngati NBS anali pa 115 kwacha. Pano tikuti around 149 kwacha. Ma share ngati FDH medi mayamba chaka na around 75 panopa around 149. So ma jump ama price amene wawa they translate kunena kuti munthu adatagulise lero ma shares olero ndithu agulisa pa mitengo imeneyo ndekwa munthu oti anagula ma shares wa pambuyo mitengo ikamakwera ndoti makhala value ya ma shares ake aja value ya ndalama zake ikupita pasogolo ikukwera. Ndi kuchita bwino kumeneku kwa malonda amene wa ma share kutanthauzanji kuti pasa chithunzi chanji pa dziko lathu la Malawi? So kwambiri taonena kuti anthu akupanga chuma pachizungu toti wealth creation. Chifoti munthu kamakhala kuyeneka uzikhala ma investment osangodalira mwina chinthu chimodzi. You need pachizungu amati diversification kuti uli ndi business kaumapanga ichi. So kukwera kwa mitengo phindu limene lila pansi kwa Malawi Stock Exchange kwa anthu amene akhala kupanga invest pansi komene titonoti apanga chuma. Tikuona ndithu anthu akulemera pansi komene pano tili ndi makampani 5 omwe adutsa 1 trillion kupeza phindu kwake. Izi zikutanthauza kenakali konse? Yeah, pachizungu timati capitalization, market capitalization. Kuti tikatenga ma shares a kampani aja ndikutayimusa ndi mtengo wa ma shares ake zapyola 1 trillion. So titakunena kuti ndikuti value ya makampani amene wawa yakwera kwambiri. Zomwe zingachitire ubwino kuti anthu akamafuna panga invest amaona kuti kampani ndikuti ili very stable. So ikupereka mwayi kwa anthu kuti akamafuna kusankha kuti apange invest makampani ati ndikuti munaso atha kusankha kuti munapanga amene market capitalization ili lower plus iso imene ili higher ngati combination kuti tonoti diversification ichi ya titakutero. Ndi makambapo nditu nkhani imene ya diversification ndipo kufunika pachite chani kuti kampani zambiri zilowe musikawo? Ya funso la bwino kwambiri limene choyambirira timakamba kuyambira kuja kuti pakadali pano pansi kwa Malawi Stock Exchange pali makampani 16 okha. So limene ndi vuto limene lilipo chifukwa yonena kuti ndikuti anthu akakhala kuti afuna pange invest alibe ma option ambiri kuti angapange invest muti ni muti. Chifukwa makampani 16 paliso yena titonoti sama trader pachizungu tikunena kuti they are not liquid. Mwina ngati ina Standard Bank odi mutual odi ma shares ake kuti munthu agule pamatenga benthawe. So limene lili ndi vuto limene lilipo. Komabe ngakhale pali vuto lili titonera kuti ma effort aliponso pakati pamamveka mphekesera kuti mwina pabwera makampani ena ngati mining zomwe zikuonesa kuti ndithu ma effort pa ground akuchitika. Komanso ma awareness akuchitika kuti makampani abwere kuti kupanga approach makampani ena ma regulator plus ifeyo ma broker timakhala tikukamba ndithu ndi makampani kuti abwere.
komano vuto lilipoti no mwinano makampani ambiri samafuna kuti no pachizungu tonoti sharing the cake kuti no anthu ena agule mashare makampani ndiyeno mwina nofunso nkumati ndiye pakuchitika patani ndoti pakuyenereka pakhale mwina pachizungu toti ma incentives kuti noti ngapange motivate bwanji makampani amene wakuti aone kuti I think tipange list anthu ena athe kugula mashares so mwina patabwera ma incentives ngati mwina matax kuti mwina makampani obwera pansi kwa Malawi Stock Exchange azilipira tax yochepa ma incentives ngati amenewo komanso mwina ma awareness mwina atapitirirabe kuti tizachita mwina mochuluka kuwadziwitsabe makampani wakuti ubwino panga list ndi chani chifukwa akapanga list ndikunena kuti ali ndi access to capital komanso tonoti anthu amakhala ndi confidence makampani amene wawo yomwe mapanga boost noti reputation yawo yeah so titha kunena choncho kumbali imeneyi ndiye mwene mufotokozeramo mukuona kuti msika umenewu 2025 ukhala otani tikatengera ndi mmene wakhala kuyendera msikawu ine ndi chikhulupiriro kuti 2025 ikhalanso chaka chabwino of course ngati msika uliwonse mariski amakhalapo ngati last year ija tinali ndi devaluation yomwe inapanga affect ma performance amakampani ena so ngati unoti msika nonso makhani mariski yes mariski alipo manjongofunika kuti munthu akamapanga invest pa msika uwu angokhala ndi diversified portfolio kunena kuti pachizungu amati do not put all your eggs in one basket kuti asangokhala ndi kampani imodzi chifukwa tikapereka chitsanzo cha devaluation ichi muona kuti no makampani ena anachitabe bwino kwambiri ngati amene ali mu financial sector ma banks anachita bwino in that environment koma panali ena ngati amu telecommunication omwe sanachite bwino so tanthauza kuti munthu atakhala ndi diversified portfolio izizi zitha kumuchitira ubwino ndiye pakhali imene kuti tichitira ubwino mu chaka chamawa tikupita kumavoti tikupita kuzisankho inu mukuona kuti zisankho zimenezi zikhala ndi tanthauzo lanji pa msika umenewu wa masheya zithu zayenda botani yeah so taonabe zisankho mbuyomu zikuchitika komabe impact yake kwenikweni pa msika wathu wa Malawi Stock Exchange sikuti imachita kuoneka moti bwanji so ndi chikhulupirobe kuti no ngakhale tikupita mwina munyengo imene tikatengera mbuyomu kuti no zisankho zimakhala ni impact yotani pa msika wathu ndikutha kuona kuti mwina impact yake ngati ngakhalepo ndiyochepa olo sipangakhale mwina impact kwenikweni mawu anu omaliza kwa Malawi pa nkhani imene ya msika wa malonda umenewu amalawi agwire zotani zikomo kwambiri mango maliza ndikunena kuti tazimvera tokha kunena kuti pa msika wa Malawi Stock Exchange sipakuyenereka kuti munthu ukhale ndi ndalama zochuluka ndi one share yokha utha kuyamba kupanga invest pa Malawi Stock Exchange ndichongofunika ndikunena kuti lero tiyambeni kugula ma shares kuti tikamakamba za phindu kuti anthu andira ma dividend tikamakamba za phindu kuti ma shares akwera mtengo iweyo usasalire weka ukuyenereka kuti nanunso mukhale kuti mukupanga invest pa Malawi Stock Exchange uziwa kuti pa Malawi Stock Exchange pena timaona misika ikukwera pena ikutsika ndichifukwa kamanena kuti pa Malawi Stock Exchange paliso risk kuti mitengo imatha kutsika komano Malawi Stock Exchange olo stock market ikhali ya munthu amene akuyang'ana kupanga build wealth kupanga invest for long time osati short term kuti long time ija olomisika mitengo itakhala yasika koma long term imapezekabe kuti yakwera netu kalimbikitsa anthu kuti no azipanga invest pa msika umene wa Malawi Stock Exchange tathokoza Mr. Makwakwa potenga nthawi kuzacheza nafe mu program yathu ya Unpacked tathokoza zikomo kwambiri zikomo thanks mmene mundimene tamalizira program yathu ya Unpacked msabata ino ndimacheza ndi Mr. Kondwani Makwakwa amene anasanthula zambiri za msika umenewu wa masheya kuti kodi mchaka chimenechi cha 2024 kuyambira January mpaka December malonda ayenda motani komanso anthu agwire zotani kuti apange nawo participate mu msika umenewu wa masheya dzina langa ndi Waupi Mwaungulu kufikira sabata ya mawa ndikuti online program ya Unpacked tsalani bwino